Es una bèla istòria que debuta lo 1èr de genièr de 2013. Sièis companhs, retirats d'un meteis organisme bancaire, Bernard, Danís, Henri, Jean-Luc, Miquèu e un de la SNCF, nomat lo Grand Danís, van crear una associacion qu'a pas de president, a per nom Lis Amics du Dijòu. Voltaire, que se disiá non crestian mas deïsta, disiá, en parlant de l'univèrs: Pòde pas concebre qu'aquel relòtge exista e aga pas de relotgièr. E ambe lo temps, tot pòrta a creire que dins l'ombra, lo relotgièr de l'associacion se ditz Jean-Luc. La gestion dau calendièr, lo secretariat, la causida de luòc, la reservacion au restaurant, li previsions meteo, la comunicacion e amai li veires per l'aperò, etcetèra, tot passa per el. Sens dobte es l'incontornabla placa viranta dau grop. La mira de l'associacion es de recampar les sièis membres, totis epicurians, un dijòu per mes per partatjar un moment d'amistat e de convivialitat a l'entorn d'una taula. Au títol d'ancians esportius e per estofar aqueli jornadas, van apondre una activitat, mas que, vist lor atge, deurà pas èstre tròp exigenta. Doncas, a l'unanimitat, es la petanca qu'an causit. Èra de segur mai rasonable que la tauromaquia, la bòxa o lo maraton. Quauquas annadas de foncionament mai tard, e coma lo precisa l'estatut, après fòrça esitacion, reflexion e enquista, van acceptar a l'unanimitat de novèlas adesions, validadas per li membres fondators. Li nòu membres de la novèla equipa se retròban doncas regularament sus le terren de bolas a Nimes, au Bosquet o a Castanet, o en cò d'un membre dau grop, mas tanben sus d'autras tèrras gardesas, Venòbra, Causson, Naja, Caveirac, Besosa, e de còps, aus bèus jorns, a l'exterior dau despartament, au Motàs, a Balaruc-les-Bains, la condicion essenciala es qu'un restaurant o una taula d'òste siegue au mai pròche d'un terren de petanca, quela que siegue la vila. Lo debanament d'una jornada classica es immudable. Comença per l'acuèlh dei participaires, se demanda de novèlas de familha e òm se socita de la santat de cadun. Lei subjèctes abordats son principalament l'artròsi, lei reumatismes e lo redòr, la vista, l'ausida, lei problèmas cardiacs e ne passa. De notar que lo problèma dau sèxe desapareguèt progressivament dins lo temps e es pas pus abordat uèi, ante saupre per de qué. Tot aquò en degustant de fogassa e un veire de rosat o de blanc. Mas anatz dire perqué lo vin tant d'oras dins la matinada? Per de qué la melhor moment de la jornada per precejar una degustacion de vin? Mas es subretot mai practic de menar cadun sa botelha puslèu qu'un termòs de cafè. Passat aquel moment fòrt, la partida de petanca debuta vèrs 10 oras e benlèu seguida eventualament d'una revenja. Comentarem pas aquelas partidas que se debanan dins un excellent esperit esportiu, mas de temps en temps pòden èstre perturbadas per de tentativas de trichariá de bas nivèu, motivadas per de pulsions incontrolablas de set de victòria d'unes, que lors autors sieguen pardonats. Ce soir, on met la chaîne de L'Équipe, hein. Pourquoi ? Ah oui, oui, tu es à partir de 21 heures. Bon, les gars, on va commencer à rigoler, hein. Ah oui, oui. Allez, Bernard. Allez, c'est bon. Allez. Et tu manques de force. Il a apporté son, regarde la casquette, regarde, là. Il a apporté sa garde-robe, dis. Lunettes, il y a de la buée un peu dessus, mais c'est pas grave. Tu as pas joué, ouais. Je vois plus, je vois plus. Ses lunettes, il y a longtemps qu'il les a pas nettoyées, hein. Il a mis les lunettes. Ouais, mais regarde ce qu'il fait aussi. Heureusement qu'il y a de la pluie, regarde, c'est toute pleine de pluie. Avant qu'il est filmé. Oh putain. plus, là. Tu veux la refaire ? Elle rentre plus dans le champ de... Oh putain ! Eh, on refait, on refait. Tu roules blanc, là ? Non, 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 on voit pas après. Ah oui, oui, ok, oui, là. Hein ? Il y a plus du blanc. Eh ouais, il y en a plus de blanc. Ben, ouvre-le, ouais, ouvre-le, ouais. Laisse-moi la lumière. Oh putain. Putain, c'est pas possible. Quoi, c'est extragne, hein ? Je fais exprès. Manqué. Ça va. En tirant, si tu manques, tu perds une boule. Ça va. Oui, il y a trois. Tu vois, je le dis maintenant, c'est ce que je craignais, tu vois. Allez, continue. Continue. Attention à tes pieds. Attention les bouteilles, attention les bouteilles, déconne pas, va. Ah. Pas loin, hein, chaque fois. Allez. Bon, pour l'instant, j'ai fait du gravelage. Oui, oui, oui. Ah bon. Jouer le double. Non, mais on peut pas jouer, là. C'est bien précis, ça, ouais, ouais. Mais c'est pas, je sais plus comment le faire. On n'a plus, on n'a plus. On n'a plus. Ah oui. J'ai fait la connaissance de mec, et là, Non, il y en a qu'un, normalement. Il y a qu'un point, hein. Regardez, il y a qu'un point. Moi, je savais pas qui c'était, mais si c'est ta boule, ça, oui, oui. Oui, oui, il y a qu'un point. Alors ? Il y a que la boule de Bernard. Il y en a une. Mais c'est tout. Oui, mais c'est tout, hein. Il y a celui-là. Non. Elle a bougé, cette boule. Ça, c'est ma boule, ça. Oui, mais celle-là, c'est la nôtre, hein. Oui. Oui. Eh ben, il est à celle-là. Non. Mais pourquoi il est à celle-là ? Eh ben, mesurez-le. Parce que quand il a touché, il a bougé la boule, il a reculé. Oui, oui, non, mais non, non, pas le torchon, mais on est en train de, c'est un torchon élastique. On est en train de regarder maintenant, c'est tout. Oh, c'est quoi ça ? Non, on est des vrais gitanes. Ah, non, mais vous mesurerez après. Alors là, on a touché le fond, hein. Vous mesurerez après. Ça va. Oui, il y a beaucoup. Allez, avec un, ça fait 10. Le mec, il tombe le calcul. Eh, eh, il fait. Oui. Donnez-moi un mètre, on va le mesurer. Vous avez un mètre, hein ? Il y a 2, 3 ou 4 millimètres. Moi, il y a beaucoup. Moi, j'ai 1 mètre. Le torchon, il le tient comme ça. Non, mais on va le mesurer, on va le mesurer. Je veux pas voler personne. De 2 millimètres. Fais voir. Je ne le salirai pas, hein. Oui, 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 mais c'est pour ça que je... Pas de mal au cul, je vous donne mon slip. À mon avis, il est à vous de 2 millimètres. Mais enfin, bon. 2 millimètres avec le torchon. Allez, 42. 42,3. Oui, 3, ouais, oui, virgule 3. À la garde. Là, il y a même pas photo. Et là, il y a 42. 42. Il y a 3 millimètres, c'est ce que je te dis, il y a 3 millimètres. Oui, oui. Qué que ne siegue, l'arrèst dijòus se prononça a 12 oras 15 o mai tard per passar a l'aperò, pièi au repàs qui es, rapeletz-vos, l'objècte principau de l'associacion. La jornada bolista s'acaba vèrs 15 oras, a quicòm pròche. Tu veux la boire cul sec ? On voit les patrons, de temps en temps, on voit les patrons. 2016. Il n'a rien à voir, mon copain, il est à côté de moi. Et chanter, il est des nôtres, là, c'est... Bernard, il a rien à voir, dis, oh, putain. Attaque au couteau dans le métro, là. Avèm pas evocat la preséncia deis esposas, sens quau tot seriá belèu mai dificile d'organizar. Fau saupre que les avèm pas doblidadas e que les retrobam de temps en temps per una jornada luènh de Nimes e tanben cada an en cò de Jean-Luc per un repàs que ven cloturar l'exercici de la mai bèla façon. Faites un signe, faites un signe, ouais. Fais-moi coucou. Quand on voit rien. Ah, ça y est, je t'ai vu là, c'est bon, c'est bon. Ah oui, vous pouvez parler, je filme. Ah, c'est pas une photo, c'est une vidéo. Non, non, je... Oh là là. Vaquí arribam a la fin d'aquel pichon reportatge que met en valor li qualitats essencialas per coabitar e viure ensems: la tolerància, la convivialitat, l'amistat e la solidaritat. Alòr, somiem un pauc a la patz universala. Imaginem que lei grands d'aquel monde preguèsson l'exemple sus leis amics de dijòus. Un jorn per mes, petanca pièi aperò e bòna biaça a l'entorn d'una taula, en laissant au vestiaire tot ce que pòu èstre subjècte a polemica. Aquò arrestariá pas totei lei conflictes, de segur, mai aquò podriá èsser, coma aviá dit Neil Armstrong, un pichon pas per l'òme, mai un bond de gigant per l'umanitat. E tot aquò mercé a quau? L'auretz devinat, aus amics de dijòus, qu'eles se podrián dirigir tot drech vèrs un prix Nobel de la patz. E tot aquò sens l'intelligéncia artificiala. Alòr, es belèu utopic, mas ai fau creire. Òm sap pas jamai.